Aigi ipamgi mi laklabasu aibu laite haiduna halankibana anambani. Masi karigino ai ngasi phau gyan tadri. Ipuroibada hanglurabasu imana yanaba chachi hairaga tokpa. Ninesu wahai amata haijaba ngamjadaba. Numidang yauraklaga tumba ngamduna nonganba ngaibana kongayamani. Aibusu isa yaude haidana. Nasepta yaidana ngangba. Asuk sakhalaba matam sida sida satnariba lonchan saksa pijen asuki matik ai ngai. Aisu yengi haidana yenglabani. Karamba awanba mapuraksige haidana. Mi amaga sangnaba yadaba si kari karamba makhalgi yumbalon. Aisu yum ama palabani na ngamnaba sige chanabi ngagliban. Do haidana leira ise kuire. Aduna ngasidi aisu mi kaubanina. Nungaitaba mayamsing ngasidi khangtuklagi haidana. Imana chanaba sakta tomnaba guli hapuri. Karigino khangde imasi. Nungti maki magi kasi thonga dum londona le. Ngasaidi aina dadana sakhidaure haidana imabu kauba sangbada. Hairaga maga maniga na thengna khiba sing tau khiba singdo tammi. Makhoi marido tumin leinaramban. Hainariba ngangariba marak thatlaga iboto na khangai hairakpani. Lao ibema thaba nang ima hat khibagi laman ngasidi khumdaba yaroi. Saubina karino makhoi baba na ngangi singsi. Makhoi baba na angang singsida haibiribadubo. Iboto na aina hairise wani mama hairaga premida amu onsilai. La une mawibema karisu kiganuni hainaraga makhoi pulap sanglakli. Iboto na mang thaduna sum sanglakpana. Kadaiduna namagi kadiyaduna hanglakpani. Haibada ngairi nakalda lairiba amuraygi kadu thong tapna hanglakli. Premi na fana tumna baguli haplurabasu amuraydi thawai thokhanduna koichat chatpa ngambana mana sanariba ngaktani. Ngasai makai kumaising asi. Makhoi singdo swai lawi thong hek hanglakpaga. Anga mana kapado mayek sing na tari. Saubina is karino tawriba sidia machilda solakpani. Makhoi kadu da sangba amata ngamnadri. Masa singdo su iyai hainadrabani. Adubu premi di matin kut yothaduna mamit amuktang senu wisanduna maning di kada kangsang sang sili. Makhoi su premi na sangkibadu da matung innaduna kangsang sanglakpani. Premi mamito panglaktuna manem na tumlibadu yengduna lay. Makhoi su tumin kadabu koi na yengduna lay. Kadu su imam mami tanjadu de yamna thajadana amuray na noktuna hayrakli. Haha, thaba, nang si aigi igundi kau kraba male na. Thaba premi sawi iboton makhoi amuray na tumlibadu di yenglakli. Amuray yamna thawa sadana tumna hayrakli. Thabada, nangi namado sikribado aina tauba thabak di yetpagini. Aduga sap mana na nangi nabungsu aina hatpani. Sor thattuna, aingonda khuraw thangwa makai aina hingna thamlot. Haukraba wari ni amuray na imungda lai sana sanbadagi imungda laiba nungairakdaba akiba thaudok thabak inkhang na mai paglaktaba siguma thawong singsidagi thabagi mama na kungi lai haraw matamda maibi selunbada magi mamau amuray se afaba na te hairakpadagi thabaga mamaga na mamau bu sauksin senaduna nongmadi mamau na lai sanaringay mamangda lepsinduna tawduna ba akiba laitana mamau bu saikibani. Amuray sumana sumba saduna manemga khatnaki. Aigi sanupibo soinay na puglakli haidana hingna pumbikiba. Aina kayam sai. Nang kangbra haidana amuray na manembu kuthaduna paupubiki. Amuray da manem na hayrakli. Kanana tamsiliba wano. Nang inipagi mahangdana angang ani paibok poi. Amadi masa pay kaisyu tawde. Amadi masa kara soli. Laibag yang nasi hayna kibado. Pare nang na aduk yaw na kalabani na pare. Ichani pa si kanbada sibang amloy daw na chaha si pau mabuk pitak tagay han na yeng da pang amiba nang siya. Tauro nang gitokpak. Ado mo nang nadisoy da na hat kragani aisu. Ado na ay nasusap daw ri. Nang gipatraba panakan bang ngamdraba wakaw naram chatuhong bang ngamdraba. Nang sunang ginamawgi kutta siba oyo. Suksak wala ba matamsida. Nanggi apik pa wakal na nanim ay ngonda paupuba haidana. Madugi matung mapuro iba na sukhanglak padigi kanaba helak pa na amuray masana masagi patraba maram chatik hangjadraduna manim na mapuro iba da pauk tamsinduna kanahali manalay sanay haidu i haibagi damag manim na tumlingay sanglaktuna makuta pairak pa chapu machado manim na tumli badugi nakal da tamna machil da gari no suwan ba hauraki. Nakalda mamaga pamung tangna na lairiba thabado tumbadi tumdribani mamit uisendo na tumbat hemlambani amuray na manemgi matway mami kaukthokpagi makol thaba na tarami
Thabasu karino nakna tarakliba makolsi aydana laythorakpada oiramliba tauramlibadu ubada thabadi machil mendu mapi khang manattana upai leijakhidabani magi mama sire thawai yaudri haibaga amureina thabada hairammi nangsu seningdrabadi aingonda yelakkanu nangdi aigi mingai oigadabani hairamlaga thawa isa sadana thoki magi mana masibu kibana kappa phawpina kappa ngamjakhidi thaba masagi ningamjadaba Taing layzaba wa phawkanna haizaba ngamba mi natti amuktada adumna amureina numit adumaktada mapuroi basu magi lai sanafam onthoklaba yumyai ka aduda shro singduna puthoraktuna thanga mapairaga chabat lelami ina oro tabadu uraga ngau faigumna sunok magi siksin thamjariba sapu sauktak tawbadu mallaba kanglaba lamana makumdo payana kiduna khomli mali payadu lokthokuna hairakli Macha thoibi selao aide nangna lawba yadi napa se oina aina hapirabani se asi oina thau makha tabada kana supi lawge haiba yararoi ko imana nangi ngasi piriba se nabuk thanna thaksaro ise aina piba du khaksaga dabani ko macha thoibina ai ithanda thakpa talli aigi phaiboka thakminage amureina macha thoibi adudi yaroi madi ahingbani nangdi asibani Nakoi anidi sinjak manade imana haibasi ilu maram mokpani aina khwaidigi nungsibadi isa thoibi nang khakkani hairaga wa kappi kadu ninma makai macha thoibina aigi phaiboksu nungsiu yaroi imanang hairaga saptra tauraga paisinki amureisu hoi isa thoibi nangna haiba ai yarage tauriba mawong mataw mayamdu thabadi khang mangamdaba haibadu oikhibani ngasai makai aboy sumamana tauribadu thang nikna ta sinduna famlaga padar marumda yenglibani nungsikraba machabu konuna kiya khang nangani khangdana machana tumliba senabigadra hairaga machabu kuntoktuna adumak thambibani aduna mamagi minungsi kaya phanglaktrabani lairik laisu tamanbagi wakhal poglaktrabani amurei madi sikraba macha nupigi thawaibu yoglibani haidana magi kadigi hentoktrabani Abamana aboibu macha sangna karida soikigadegi khanduna mai masing phau tamalakpani fi saduna aboisu wakhal tarabani angang oijarabasu aduna mahaksu thamoi kaiba haibadu oirabani mamagi matau mayamduna aboidi nongmugi saukhalakli aduna amureisu wakhal damana tauribasi machani pasina pakhang pharaklabadi yararoi khanduna machabu mana nungsina loinaba horakhibani machana ni mamabu nungsiba haibadu madingamlamdi Manebu nungsibagi damak mama yanaba chatkibani Premina hairakli Ima nangsi onthok na puksil pikredako Nangi kari pendaba laibana ay khoida wahallibana Amuray noktuna hairakli Noi kanana ay ngonda kay daw doribage tawrao Kay tawgi haibano Hairaga nokli Aduga mo hairakli Mau nga kanang na ay natawba tabakta kuting janbagi natikla Nang natali pa kuding Aina nacha pibong nung dayauri badugi angang dugi thawai kauktokto na aini yokpani hairaga amuk kasu saptra kaina nokli premi di sauning mana fafata khantarakri tomduna mamit wisanduna wa ngang libi amurai bu prap changsinduna laktuna singthoi aduga makhauri du pai sinduna nang adu yamna patrisi karigino nang aina su kai tawba ngammi yengo hairaga amurai gi makhauri du thadoklaga karino koithi thiba horakli Amuragi famung nakal de lairiba polang sauktak tawdu sat jingthorei aduga guro oli yauriba pot makhaidudi moina amatta udriba pot ngaktani premi mana thiriba posakto fanglaktrabada thabagi kadu amuk sangduna yengli irai laina lairamli tebal mathakta maikhet ama candle kharaga ta pairaga lakli premi prap changai Saubi matai manau sangdana khamlakli tawganu haidana thabadi khamludri laifam khangdaba punsi se pulap siraba susiba haidana wahayamata haidana pitamak tana lairi sab leptuna tawganu haidana di khamnari saubi matai manauna tunglomdagi aboina preme makhoi marimak tunglomda yengthorakpani aboi makhut tingthoktuna hairei kadai piro nangna pairibado khanglau lauraga hairei piro oidana permi su sat pirei Aboina, noi loina tu mapanda. Amuray mamitagi mapitana, tawsinarakli. Ibunga, moy mayam changna aibu kasida mahitharga hatke tauribasi, nanginupisi ay na haidra apaba nati haidana.
angang yaudi haidana khara nungai tabagi saibani adumangna aina mabu kashu thoina nungsikhidabadi natte aboina ima ai loina khangi moina ai lakpadigi mai thaba nang haudraba yumsi ima gi kadagi hauraga ima yauna aina mai thaba tare haidana padardu mai suba hawi aduga thong sat mapalda lonchali amuraina manungdagi lauri kanna chaphusi amukta lokho isa thoise leiba ngamdre ibungo nangi phaibok oiriba nabok na soinai mima nadana pui haidana hing na harpi khraba isa thoise aina chaphuda chaungna ba yoklibani amukta kallu oirau lauri masadu maina sakli haibaga kaukhai magi macha sibu thawai tamak ngairaba adugi damakta koirau lauri yumdudi maina sum sandoraktuna sak pahawrak labada miyam thomjin narakli hai narakli angang singsigi khallurabadi nungaiti nungsi aduga chikhibanadi pharabani amuraisi aikhoi kibagi sinsi kangdabani ahing nungya yaurakpaga lambi lamjausi magi oiraga lairabani kanaga wari sarina su khangdi noktuna jago yamuk sani aslaiminaba haunatreda mapanda senthok naraktuna yengli moisu yum manungdagi taramba khonjel mayamdo ngaihaki matungda pungsik amuk sikri aboi makok paina famthaduna kapli ngasidi laikai gi nungsiba maru thoisado masu aboi bu themjinbiri aboi hoi gi yumda miyam ama sangkhibaduda thoisana aboi bu phone tawduna bai tabro nang thabak sinbro aboina kainu bai thabak hodri hayengde hodoini kaidorage thoisana lali tawraga noyumdo mi miyam hupchan kiba ada aise nangonda pau haibana chungbadrana aboina wa makha kemta tadana yare thoisa nang ai loba mukta lakpi nangi gani machaduda thuna ko bai hairaga phone thamkri aboi su ngaiba ngamoi haidana makhongdo lakpa hawi thoisa ma su mikupta yorakli yam lapna banati khul amani aduna thuna lakpa ngambani aboina yum yorakpaga kana su leiramdi thoisana bai imungdo ina sangasi hairaga sangminarai kana su leiramdi mathakta makhol khara tai haidana amuk mathak istiar lomda tamna karakhi madudagini makoina tawnaramliba mayamado aboi su khangkhiba aboi gi makhut mangna mai suragani tawkhibado saubiga magi mapuroi baibo tongana makhoi bu themjen wai oina hairakli khaba nakhoi waganu ko ai khoi gi di sai su su leijaba natri sida khariba wal se thugai sina khoi gai khoi gi taina phangisi aduga yumma masaraganya ai khoi pulap leimina na batausi aduga imau wai san thabaga punna inkolse amaibi tawduna ningthi sena yengalasi aina palfata haudi laitanaba namagi thoram sel loibaga tawnaba tawsi laikai gi miyam sangduna amurai gi mathau mangam pangki aduki matik kibana su loina khimiyamdo aki tujunga marakta thoram di loikri ibotona haibagi matung inna yumma masaraduna makhoi pulap laiminaba haidana aboi makhoi mamanaba khara hauduna yamna thu matamda saraduna makhoi pun laiminari laikai kulamaga amaga sangnaduna ensang arai bai heknaduna yamna nungsinana lairakli aboi di kari su khanjaluba laite thaudok singadu adubu thabadi kawkro haiba ngamdri akibana sumamang mai soirabani premi su haujikti mamita macha haibadu ujagadawri saubi ibo tondi mathamoi tanik lauribani adubu uthokti thabasu harausari macha mangni khallaga yokserpa mayagi macha phangjaragani khanbada thabana premi da hairakli premia nangdi nasa kem tawdabra kari saningya premina manegi wahai sida mamitagi mapi tarakanu haiba ngamjadi premina nina ima ipa kananu khanglaktraba ayakna ninegi nanakta laiba phangsaba ninegi minungsi mayam sina yomduna thambiba asuk akibatana thallaba thawdo kaya thokriba mafam asida inge nungsibi hairaga konsilaga wa makha tarakli nine punsigi namau nungsibiyuko thabana angau bisidi hairaga makokto tapna paibiraga hanglakli premia noigi nadom chama laibadudi kamain tawkraba jatno khumge tawbaga premi mabukto khangna narakli premina ima hairaga floor duda oli thabasu khanglaga premi hairaga konkhatlubada premi gi ukhiba mamai du thaba swai lauri kanararoi khanduna ini mama haidana senthorakli ngkolda lairamba ahal ani du su kaidauri haidana sensilakli premi gi phibam ujabada saubina isidi hospital da puna batausi thasu subunatri ibotona
Sidi lighting oini yeng mana phani ne mama ai salugi lengdana leiram hairaga sencha chatki premi di thawai thaga dawri makum matha surabi amagum ona thoina khangli tanjadu da aboi su thabak satluba halakpagat matang thokli aboi su sensilaktuna kaidurgani ne premi sibu haidana sensilakli aboi na premi bu konthallaga mamai da tari ba marik marik kari bu humangdo taithoki haidana tawkibaga ukhiba mai thongdu da khangpre khami Maiba punsigi yung yaurabada koi kau ipal haidan punsigi nupidu yena khada kanano haidan lakli ine ipal leitabro hek hangbaga thongzildagi kanano ne ibungo haidan kaurakli ibo ton ipal ai khoi gi mong nupido masado kainom tahore ipal amuk ta chatlusi amaiba punsi suwa bana di loirabani adubu masada phauriba ithilla du madia fabana te khangbana mahak magi nupibu loisalu chachi hairi ibo ton ipal indonsi Haiba loitri, amaiba punsina hairakli, nandon che thaina mayok nabi amaibini, ibo ton su bab tara duna tuminalay, saning manadi masado kholabani, somda premido masado lak narakpa waraba malay gyan takidri, aboy su tawfam khangdri, abasu, ibo to lakpa, ngairi bani haidana mapal thuktuna yengli, thonga lomdana makhoy gi hana layram maba, mayna tumna sakraba, yum lomda het mieng taruri. Mafamdudi inkol koiduna lairibani ensang maraktuda kanano malleptuna mangondo onsilaktuna nopugum tawrakli thaba matindo sitoklaga karino ngasigi no misibu haiduna khallaga imungda amuk sanglakli tanjaduda ibo tonso amaiba amaibi matai manaw anido puraktuna lakli aboy su hawgatuna nakawde lepli amaiba punsina magi loina bida hairakli nang nangang sige masasi khare yenglaku Hoi hairaga premi gi mabukto hek thenglobaga premi su laiba yadraduna amu gyan tadana laikribado gyan taribra tadribra khangda kappa horli amaiba punsina anghang se tha sudana poklani hairakli lairama mayam su ingangakli amaiba punsina magi nupi bu sinpang na ba hairaklabada nipa makai su nungaiba pawbidama ngainakri amaiba punsigi nupi aduna su premi gi awaba ko wallagi khallaba mali Yamna wana tawduna machanu piyama nupama phaibok pokli mayam nungakli angang da su kaisu tawdri amaiba punsi sumagi nupiga loina na mayum hankhirami wari ngasigi thaw yamana hairaga sonthana lairamtri habana premi bu yengba changlakli saubi su angang ani du yengna kappaga lairami haba changlakpaga saubina satkrabra ipal hoidobwa thaba hoi thongal phau thindo uri Saubina siya may siu Thaba na may duok to na angangani do yengli Saubina Thaba tawriba tukliba mayam siya Kaino Thaba kumdi Thaba na kumdri ngay ibo ton tongzil mapaldo da liap to na hairakli Saubi angang sing do seksi ni Mingsel Hayeng din nongan baga hospital da puna ba tawsi Doktor ga sutana da bayada bani Aboy nang tabak lipu ko Matam karadi Aboy su Hoy mama Aboy na, nene, premido bu, saubina. Imaw siwara mani tungkraba mali, masasi yam wakri. Ipalga indon nga na layram drabadi, nga si kari oyram ganiya. Ikoy di sumay na isu nung siba pangjani kaludi, layok pa oyraboy kaluri. Hayraga haraw minug amanukse. Makoy singdo haraw sa ising sanarag nihak po tana na bani hayda na taunari. Aboy na, nene, premidi saksak hiroydro, hodok pisira. Thaba ga saubiga na masa hagot sarak sanida ngay na tumjari sida hawdo aroysi kiyam ta tawroy nang adong potha jaruro aboy sumatsa adu di pamning bani ikaiba na sumasu haiba ngamda bani makok to hot na sangkri magi kada saubina thaba angang singse mabuk phaine he kablak tringay da tumna ba tawsi ngayak hairaga makoy di uinakri thaba di premi da yengdo na wakal mayam khal Tumba sungya su yakidri Thai na tau kiba ki kiba fau kiba sauma fau bung tawrakli masado Tengzilak laba kanda tarakli Amuregi konjil Thaba mamay tuwi sanduna khangli Pok pada ngay riba angang dabu kablak drabadi kanduna khangli Masado pajal lagang Saubi di waraba mali tumba da makol tokpa hawrak labani Premi su hawalakti Thaba masado layba yadrabani Ibo ton su tumba yadrabar karino Angang sing noibu tumabra haida na kendal lama pahira ka sangaklami. Thaba su kumudri, tum sannari, kiman bana. Kendal tu thanbiram laga thokri ibo tonsu.
ว่ามาขาดตารำดนะอีโบตอนเอาครับว่าเขามาจามาสาขระขันบ่าวรักลีอามูไรนะสีบันนุมิตามาคอยนิปาขระฮาราเอาไว้นุ่งไงบ่อยมูไรฟัตตบิสีรีหายดนะเฮาลังนักขระมันงาวนะบันีหายดนะกุดยอนารีอัสคุนัมสิกายักลีหายรักสุกัดลีพลอยบิยาวรีบันีปามันหายรักลียาเรก็หน่วยเห็นมันลีทับกนะยาวเดทักจ้าบัดนะหน่วยนะไม่อ่อนเฉลี่ยอีโบตอนยาเรเซมาเท่ามึงอัมสิดาหานะไม่ปังนะลอยเซนกิสีอาบุยกิทำมวยดูยามนะกันครับรักขังดีนุมิตตัวทำมิตรกิมาปีมาริกอามาฟ้าวไปเฮกตาคิดีพลอยรีบัดอีโบตอนสุโลนะเยงลีนุ่งไอตาบัดีพาวรีอีโบตอนสุวักขลดยุมปลักปนาวริงเอมาตัมดาอามูไรกายาพัตตาบัดีออยรัมดีมามาปกตาบิตุนะลักตนะฮิกายวาตาวบัดกีอามูไรกิอิมุงงาซีอุดอนมันขลุบัดมามิดอุยเซนุนะโชระอาสังมุมุคนดูอีตันจ้าดูดาไม่นุ่งดูดกีคนเจลมันนาโซลนะไฮรักปะกุมอีโบโตนะตารามีไอลักขินีไอสัตรีไฮรักฮิไอดูนะนกปะกุมนะสูอีโบโตนะขันกีว่าเขามายามมาสูยุมชาบะเขารักบัดเทงนักฮิบะอากีบะสักตัมamay bin hayran bawa yamduk hanchilo bada iboton makut makuk ta happy ausikti kari thorak payay premi su angang una baga ware haidana poksari ba machadu fau kondana mamit uisen kibani iboton su wakal khanna tum thaba hokri somda su aboy wakal nungai na tumlamadagi mamit khangpang panglakli karinoi gi mangdubu asukkiba hairaga mamay yonon thasei pung yeng lubada nonga lang badawri tanjadu da angang ani du su hauna hanga ngai da kablakli aboy fuk hawalaga chenseli thabaga saubi ga su khang pre khang na hawalai premi di adumak tum dun halairami ibo tondi kanna nakhok tuna tum ashom da aboy na karino premi hagolo ni nangbo angang ani sina tum li sitadro premi haidana masanom lubani premi masado padrak tar galairamni thaba na premi bu konkat pada premi di sidu na layrami thaba chawbi ngak na yeng nai wakal imang dare taunari ba mataw singsi aboy na karino nini premi sibu haydaga machado pamlaga makhada phamtharai chawbi su pamlam liba angang ro thanam laga mapuroi ba bu kau duna famelom da laklam ibo ton su ikhang na hawalak laga kaidorage ne chawbi na kap laga premi do hayraga laibak makhada phamtharai aduga kakphalakli ibo ton su panthaba tawrude parap chensili premi di phibam kai na mamit adusu adumak uisenduna lairamni musin muba samlang do zom tari mamai du da su sai marik tari yamna nungsiba masakni yengbada taying lawbido ngasidi asiba kawuma hakna nungsi kudol ani si tambiram laga mama machabu senahan biramli hatte dako aboy su ungduna wakhalda phamthaduna laikri angang ani du su kanna kapli thabadi wan thagadawri magi mamau nungsibido maga kainaragani khallubada saubi su thongjel mapal du da leptuna karino tawri se haidana laikri ibo tona angang ama pamkhatuna saubi se nasu se pamune haire kapli saubi su angang du lauduna pamli angang amana ibo ton mana pamduna aboy bu thyamjimbirai si khongset haiba siri amana angani amana taphawgani na chani se nungsidra nang na dum na taurabadi kanana makoibu yengsenbigani nipa machana bo haidana themjinbiri thaba su saubi na themjinbirami ibo to na sumlaiba na kanararoi fatta nungda thoglakringai haidana laikai mi achat ongda premi laitabagi paw hairami miyam su karino ne tariba paw sibu haidana sangnaragli laikai miyam di angak pa haibadu oikri ngarang ta angang unaraga nga sino ngalak pada laitri haiba sibu laikai ahal singdo kaptaba yaw na kili abagi matawdo da ubada aboy sunupa na tabugum kapli pina magir pemina wakat kiwa mayamdo ning singzado na asyum na premigi mataw mangam suloy sinkay matam di adumak haugsinki sahi taruk haukraba matung angang anido nupiyado na yay sembi paibok nupa duna yay farel haiba thaba na nungsina kausay saubi na ibema thaba aboy dubu karay satkriba no nungdang wairam sida angang singdi thaba na aboy du ye layba satkibani yay semi na yen sani na ningay tawbadagi
ꯌꯥꯏꯐꯔꯦꯜꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕꯨꯕꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯂꯤꯟ ꯃꯥꯟꯕ ꯉꯥꯗꯣ ꯆꯥꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯆꯥꯎꯕꯤꯅ 이수 사나기에 nga mayam laiko pina pizagani. Thabana yai sembidi yai parel haidana hanglakli. Yai parel tu makha thangbagi ingkolda laidi sanahowe. Aina chatsi haibada mana saurei. Aisu tandana adum lae. Tanjaduda aboisu yai sembidu mana lairaga ngang sanglakli. Yamna paroidraba angang masi. Nangnay haibada yaraga haraugi haiba. Aina songin kolsida chatkanu haibasi nang yaroidro. Yai sembi puribadu kayamda thawa sabiba natti. Yamnu sittabagi mawongdani lairibadu. Thabana khamjilli. Yare aboy angangda adumna tawganu. Mayamdu tumin lainarambani. Aboy sauna. Thongloi yenga amata hairaga langkhairamaga changki. Saubisu yai parel puraga imunglomda changki. Thabana Shuthoibiya matungdadi papana haiba illuko. Yai sembi kari sukumdi. Thabana imung sanglasi haidana sangge haidana yai sembidu makut samlibani. Fatkan thuklaga aidom lakjage hairaga makutu fatkan thui. Aduga saiduna tariba sadong khara makuna ta pairaga mayada amani nam sinduna imung lomda thabagi matung inana changki. Angakpani lairibi yum laisina marolama kungi aroiba sidai mi fana tarabasu aroiba haiba sidamaktabu mi de kaya thoina punba oidido. Aboy matha sana thorakli. Ongala famduna makoina lairamba inkolomda mamai onduna mamit mapi rachienduna mamit kuptaba makai yengli. Mapi pirik harasu tarakli. Song yenglambani kangaudana mama amuraido yamna nungaitana mangonda yengmat pugum tawrami laikhidraba mamado. Uwana koisinduna lairiba mafamga oi. Kari no masen marang punguda su urami. Sumna sum lairingai laikai masung mamana ba khara laktuna kaurakli. Aboy na tabro. Aboy na mani taw. Mamaido sat taitoi. Pritamna. Aboy na gu kayorage wakhal nungai tribro haibudro. Kaisu khanjulunda. Miwoi bai khoisa kanasu tambangamdi. Noi sagai gi mamton kubirado laitrena tambalakpani taw. Khangre nakhoi gi sagai si ai khoisu yam nungaiti handak thogisi. Aboy su pungang aktuna. Kaino haisibo. Ai khoi thongalda walking salira hangal anda chat chanaramani. Ai mongolda leiringaida kausu kauna haudreni. As nungaiti mamtondo. Ai yungi mida paungtang hairamkhigi. Mamana ba singduna su hoi taw ngairagi na thallakpa nungairaroi sat thoglau. Aboy su hoi hairamlaga changkri. Aboy na nine kauduna hobe sanglakli. Thabasu ipa pakhatna khumlai. Kaidorage ne aboy. Aboy na mamton ko bere laitir hai. Ai salukhige hairamlaga thogakli. Thabana aboy na sakhibado munna yengduna nokfe tawduna lehawi. Nakandagi yai sembisu tari mali mamit kharapna nokfe tahawi. Matang asida wari asi usinjari aroiboy na bikas NBS na mayambo kurumchari.